Nyob zoo ne yom, hmo no ces kuv yuav rov qab los qhia nej teeb tiab dua ne yom, rau qhov tias muaj ib tug viv ncaus nws kuj sau tuaj hais tias, niam laus koj qhia ib nyuag nrawm zog lawm es koj los qhia peb teeb kom ib nyuag qeeb zog no na yom, thiab hmo no kuv yuav los qhia vib thi laij duav tej los kuv yuav qhia kom qeeb qeeb ne yom, tab sis kuv yuav qhia teeb rau hauv ntawv xwb, kuv yuav tsis qhia teeb rau hauv daim tiab lawm na, rau qhov hais tias yog leej twg xav saib clip uas teeb hauv tiab thiab xaws tib si ces nws twb muaj ib clip ua ntej lawm na yom, ces no nej mam mus saib clip ntawd. Tiam sis muaj ib tug viv ncaus na yom, nws kuj hais tias qhia ceev dhau lawm es kom qhia ib nyuag qeeb zog thiab kom los qhia vib thi laij duav no na yom. Ces hmo no kuv yuav los qhia vib thi laij duav rau peb sawv daws los yog rau kuv ib tsoom viv ncaus Hmoob txhua leej txhua tus na. Yog li ntawd peb los mus kawm teeb ua ke yom. No ces kuv yuav muab yog lub duav yog 28 yom, lub duav 28 na, ho lub pob tw yog 34 na yom. Ces pob tw ces txhua txhua zaum ces nws yeej ua ham plaub tag mus li na, pob tw ham plaub ces thauj 85 yom. Yog tias koj laij tsis ceev ces muab xov tooj laij los tau na. 85. Ces tus lej tom no ib pliag kuv mam li muab laij rau nej es nej thiaj tsis xav xum yom. Ces lej duav ces ham ob, tiab ces yeej ham ob txhua zaum xwb ne yom. Ces 10 tau 14. Ho lus nyaus ces peb teeb ntawd xwb tsis muaj na, lus nyaus thiab hnav qab twg na yom. Ces thaum lub sij hawm uas peb ua tau li no na yom, ok, nej pom pom zoo thiab. Yog peb siv tus lej ntawm no na, tus lej uas xab phauj peb muab ham plaub na yom, peb muab ham plaub tau 85, ces peb los tus ntawm no ua ntej tshaj plaws na. Ces peb los pib yom, 85 yom. Ces peb los ntawm no, kuv yuav khij ib txoj kab no na, kom neb thiaj li pom khav na yom. Ces kuv yuav los ntawm no rau no yog 85 na. 85. Ces ua ntej tshaj plaws no peb mus lawm 85 lawm puas yog? Ces peb tsis paub hais tias peb yuav los ntawm tus kij qhaab no los rau tus kij leem no yog li cas no na yom. Ces kuv yuav qhia nej na. Ces peb yuav tsum muab 85 no coj los ham rau ob na yom, muab 85 no ham rau ob, ces thauj yog kuv sau tas toj sau muaj ntsis phem ne yom. Ces muab ham rau ob ces tau yog 40, 25 na. Tus no yog lej ob tab sis kuv sau nyob sab tom no sau ces nws muaj ntsis phem na yom. Tau 4025. Ces peb los kiag ntawm qhov no ua ntej tshaj plaws no nej yuav tsum mus raws ib yam kuv nej thiaj tsis loom na yom, yog nej yog cov uas mws maij na yom. Ces nej yuav tsum los ntawm no los rau no yog 4025. Qhov no kuv khij phiv ne yom, qhov no 4025 ces ua ntej tshaj plaws no yuav kom nej txhob loom ces nej yuav tsum mus tawm kiag tus kij leem no ib sab tsib kab npiaj ua ntej na. Ib sab tsib kab npiaj li no ua ntej. Ces tus kij qhaab no nej tsis paub hais tias yuav tawm ib sab pes tsawg thiaj tab tom haum rau tus tswv tiab ntawd lub duav tiab no na yom. Piv xam li hais tias lub lej duav no nws yog 28 na puas yog? 28, ces pob tw yog 34 yom, ces peb yuav tsum khij kiag li no phwj kom peb txhob loom na. Ces nej yuav tsum sau hais tias 35 toj kiag ntawm 34 pem na yom, 36, 37 no na, ces 38 no puas yog? ces nej suav kom tus tom qab, tus lej tom qab no nws los txwm ib yam li tus lej L, tus lej tom qab thiab xwb na. Tus no na yom, suav ntawm tus ntawm no kom los txog yim ib yam li tus no na. Yog nws tus lej dab tsi ces nej suav kom txog tus lej ntawd na yom. Ces ok, tsam no tau li no lawm ces peb mam li los suav kab no na yom, hais tias tau pes tsawg no na, ces tau ib, ob, peb, plaub, tau plaub peb yom, ces tsam no tau plaub lawm ces peb muab uas tau plaub lawm no ces peb paub tias tus kij qhaab ntawd tawm ib sab li cas lawm no na. Ces tau plaub lawm no ces peb los tawm tus kij qhaab no ib sab yog rau kab npiaj na yom. Tau ib sab no yog rau kab npiaj. Rau kab npiaj ces koj yuav tsum tawm sab no rau, sab no rau na. Ces tsam no mus tus kij nab tom no tsis paub hais tias yuav mus li cas lawm thiab no na yom, thiaj tab tom haum thiab no ces peb yuav tsum mus muab tus lej uas 85 no na yom, lej xab phoj na coj los has ob tau 425, ces peb mus no rau tom no 425, tab sis txhua txhua zaum nej yuav tsum nco hais tias tawm tus tom ntug no pais na yom, nws tsis yog tawm tus hauv plawv no na, nws tawm tus tom ntug no na yom, pais 425. Tau li no puas yog? Tau li no lawm ces peb yuav tsum nkag los ib niub ua ntej yom. Nej yuav nyiam nkag los ib niub los tau, nej yuav nyiam nkag tsib kab npiaj mas nkag tsib kab npiaj los nws tau ib yam nkaus, ho nej nkag ib niub nej mam muab phua ib sab tsib kab npiaj los nws tau tib yam nkaus na, nws zoo ib yam nkaus xwb na yom. Ces tsam no tau li no ces peb los ntsuas maim kom ncaj yom. Qhov no ces ntsuas maim kom ncaj xwb na, ntsuas tus hauv plawv na. Ntsuas tus hauv plawv na yom, ces qhov no ces kuj los ib yam puas tas xwb, 425 xwb yom. Ces tus kij leem no no ces tsib xwb na, yog koj hnav nruab siab ces tsib xwb na, yog tus neeg no hnav nruab siab na. Xya yom, tus kij qhaab no yog xya, tus kij nab yog rau, tus kij qhaab no no ces peb yuav tsum siv maib kooj na yom, peb yuav tsum siv maib kooj. Phwj kom nws kooj kooj, nws kooj kooj los li no kom haum yus lub pob tw na yom. Kom nws kooj kooj raws ib yam li yus lub pob tw na. Loj me los tus hauv nruab nrab no ces yuav tsum tau siv maib kooj na. Ces kij nab yom, kij nab yog rau na, kuv tsis sau ntawv yom, rau qhov tias nej yeej, kuv hais no xwb ces nej yeej paub yom. Tus no ntev rau, tus kij qhaab no yog ntev xya, tus no yog kij leem na, ntev tsib. Ces tus lej no ces nws tas li no lawm xwb na yom, nws tus xuj yog vib thi teb ces ntawm cov kij ces nws tas li no lawm xwb na yom. Ces vib thi xaws no ces nej mus saib rau ntawm vib thi xaws na. Ces npam nib ces qhov no ces nws paub ib tug lej xwb na yom, nws paub laij xab phob tus kij no xwb na, yuav tsum yog nws tus lej uas muaj ib yam li no es koj laij tau los tab tom ib ob peb plaub tab tom li no no ces koj thiaj li xaws haum rau tus neeg ntawd hnav xwb na yom. Yog li ntawd kuv yuav mus qhia peb kom peb laij tau rau coob coob leej hnav na. Ces thaum koj laij tag li no lawm no ces kuv yuav muab tus no, tus lej no, nws muaj nws ib tug lej no na yom, los qhia nej laij thiab na yom. Npam nib ces kuv yuav muab tus lej, kuv muab tus lej laij ntawm lej L kom loj tshaj plaws na yom, laij tus kij kom loj tshaj plaws hais tias tus neeg uas duav me me ho lub pob tw loj loj nthuav nthuav na yom, ces koj yuav xaws li cas los yog laij li cas thiaj tab tom haum na. Ces au 25 yom, au 25, au lub duav 25. Tab sis lub pob tw ntawm no no ces nws yog 33, cas kuv ua lawm 33 lawm tiam sis tsis yog 33 na yom, 34, kuv yuav ua 34 na. Kem tau li no na yom, ces kuv yuav qhia vib thi teb nrog na, rau qhov hais tias tsam ib pliag ces nej ib txhia nej tsis nkag siab teb na yom. Ces tus lej no no ces rov qab muab nws ham tib yam qub thiab na, rov qab muab nws ham tib yam qub. No ham xab phauj ham plaub dua xwb na yom. Ham plaub ces thauj, qhov no kuv tsis paub tias nws sib ti no xyov nej puas ok na, xyov nej puas nkag siab. Tiam sis ham plaub ces 34, ham plaub. Ok, tus lej pob tw ces kuv rov qab muab luaj ib yam li qub dua xwb yom. Tiam sis tus lej duav me tshaj lawm na, pas tas tus tom no ces lej pob tw yog 34, tiam sis tus no ces lej pob tw ho yog 28 xwb na yom. Ces kuv muab ua ham los ces rov qab tau 85 dua xwb na. 85 dua xwb yom. 85 tiam sis nws lub duav me tshaj li tus no lub lawm na, ces tus kij no peb yuav tsum tau xaws thiab laij kom loj dua na yom. Ces tsam no ces peb los teb li qub na. Ces mus qhov no no ces nej rov qab mus 85 dua xwb na. 85, ces nej rov qab muab 85 no coj los ham plaub dua xwb na yom. Ib yam tus no thiab tus no yog lej xab phauj luaj ib yam xwb na yom. Ces qhov no nws tsis muaj chaw ham lawm ces kuv tsis ham lawm na, tab sis kuv qhia raws ib yam li qhov no dua xwb. Tiam sis vib thi laij lub duav ces laij txawv lawm na. Ces qhov no los rau no ces nws yog 4.25 yom, muab 85 ham ob rov qab tau 4.25, ces los ntawm no los rau no 4.25. Ces koj rov qab los khij qhov no ib tsib kab npiaj yom. Tus no ces yeej tsib kab npiaj tais tuam na yom, tsib kab npiaj tais tuam. Ib pliag kuv mam qhia ib tug lej, tus lej xwm thaib tshaj plaws na yom, es tus yuav tau lus los ntawm tus kij qhab na koj yuav tsum tau muab xaws me me naib thiab thiaj haum tus neeg ntawd na yom. Tus neeg lub duav thiab lub pob tw sib luag zos na, tus lej ntawd na. Ces ib pliag kuv qhia tus no tag kuv mam qhia tus ntawd yom. Ces npam nib ces yuav los laij li cas es thiaj li laij laib os, tus kij no thiaj li haum nws lub duav me me lub sij hawm xaws tau los thiaj tab tom no na yom. Ces kuv los qhia nej laij no na. Piv xam ib yam li qhov no puas yog, ces laij ib yam li qub dua tom no xwb, tiam sis qhov no seb koj laij tau ntau los tsawg xwb na yom. Qhov no piv xwv li hais tias laij tau 35, 25 ces 34 no puas yog, ces peb toj 35, ces kawg lawm na yom, ces tau tus no thiab tus saum no tau ib yam lawm, tiam sis tau tib, tau ib xwb na. Yog npam nib ces tau ib li no xwb ces peb yuav tawm ib sab pes tsawg thiaj tab tom haum nws lub duav no na yom. Ces tus kij no peb yuav tau xaws kom nws tib nyuag loj zog lawm na. Ces yog hais tias tau ib xwb no ces koj yuav tsum los tawm qhov no yog 1 niub thiab 25 kab npiaj na yom. Tawm 1 niub thiab 25 kab npiaj. Ces npam nib tau li no lawm ces tus kij nab tom no no ces koj rov qab mus 4.25 dua na yom. Ces nkag los 1 niub yam qub yam saum no xwb na. Yog rau qhov tias nws yog tus lej xab phauj no nws zoo ib yam xwb ces nws nkag ib yam xwb yom. Tiam sis tsam no nws tus kij no tawm loj tshaj lawm ces nws tus kij nab ntawm no na, nws mus deb tshaj li tus pem no na, tus nram no nws mus deb tshaj li tus pem no lawm os. Rau qhov hais tias tus no, tus lej no nws lub duav me na yom, nws lub duav me, pob tw loj, ho tus pem no pob tw duav yeej me thiab tiam sis tsis me cuag tus lej nram no no na yom. Ces tus lej nram no tau xaws tus kij loj thiab ntau tshaj lawm no na. Kuv sim khij kiag rau nej saib yom. No yog xya, xya na yom, yog duav siab lawm ces yeej xya xwb na. Yog hnav duav siab lawm ces yeej xya xwb. Ces nej yuav tsum tso meb kooj tas li na. Ces 4.25. Rau. 5. 13 cus. Rau yom. Ces nws tau li no xwb na yom. Ces tsam no nej pom tau tias tus kij nram no na, qhov no los rau no nws loj tshaj qhov no los rau no puas yog? Ces txhais tau tias nws lub duav me dua lawm ces yuav tsum tau xaws tus kij no ntau tshaj lawm no na. Nws zoo li ntawd na yom. Ces mam li kuv yuav mus qhia txog tus kij hais tias koj yuav tau, yog tus neeg pob tw loj thiab duav loj tib yam nkaus lawm es yus yuav teb li cas thiab xaws li cas thiaj haum no na yom. Ces kuv yuav muab ib tug leg no na yom. Kuv rov qab tig no dua na. Tus no ces nws tus leg yog, kuv muab yog 29, 29 na yom. Ces pob tw yog kuv xav rau na, tos me kuv xav rau, kuv yuav xav tus leg kom nws 32 na. Lub duav yog 29 tiam sis lub pob tw yog 32 na yom. Ces tsam no ces kuv los mus qhia peb teb yom. 32 ces tus leg no ces 32 rov qab muab coj los ham plaub dua xwb na yom, rau qhov tias txhua txhua zaum tus leg no ces nej yuav tsum nco ntsoov hais tias nws yeej ham plaub. Leg xab phauj ces ham plaub, leg L ces ham ob, yeej ham li qub tag li xwb na. Tsuas yog txawv vij thi laij tus kij no nkaus nkaus xwb na yom. Vij thi teb thiab ntawd ces nws zoo tib yam nkaus xwb tiam sis txawv vij thi laij kij nkaus xwb na. Xim tiab no na. Ces tau li no lawm yom, muab ham plaub, ces 32 ham plaub ces tau yim na yom. Tau yim, ces npam no peb los teb na. Tau yim ces peb rov qab muab tig li no yom, tig li no. Tau yim ces peb los tom no, qhov no ces daim ntawv qhov no ces muab piv txwv hais tias yog daim tiab uas lub sij hawm yus twb muab nws ntxeev nphau los lawm no na yom. Yim, yim ces nkag los plaub, ces qhov no ces, qhov no ces koj tsis tau paub no puas yog? Ces txhua txhua zaum ces qhov no ces koj yuav tsum tawm li no, tawm li no, tawm tsib. Ub, tsis yog lawm, qhov no kuv laij yuam kev, kuv laij yuam kev na yom, kuv tsis nco qab lawm. Ces ua ntej no ces tsam no tus lej lub duav thiab lub pob tw sib luag zos lawm no ces peb yuav tsum los, peb yuav tsum xub los laij tus kij qhaab ua ntej tso na, yog hais tias nws lub duav thiab lub pob tw loj ib yam lawm na yom. Ces no yog 37, 32 puas yog? Ces 33, 34, 35 no na yom, 36, 37. Pob tw thiab duav loj sib luag zos ces laij tus kij no ntau ntau na. 38, 39. Tau li no lawm na yom. Ces tsam no ces koj mam los suav tus no kom txog rau tus no seb laib pes tsawg no na. Ces koj sim saib no ne puas yog tus no xwb, tsis yog tus saum no na, rau qhov tias tus saum no tsis au yom. Ces tau ib, ob, peb, plaub, tsib, rau, xya, tau xya puas yog? Ces vij thi txiv tiab no no ces nws yeej tsis muaj ib tug uas lub pob tw yuav uas loj tshaj li, lub pob tw yuav me tshaj li lub duav na. Ces txhua txhua leej tus lej no ces yog tus lej uas loj kawg nkaus lawm na yom, tus lej uas lub duav thiab lub pob tw loj sib luag zos lawm no na. Ces yog tau yim puas yog? Tau yim ces tau xya na yom, nws tau xya na. Tau xya ces vib thi teb tus kij lub duav thiab lub pob tw sib laug zos no no ces nws txawv zog lawm na. Ok, qhov saum no tsis au na yom. Teb tshiab qhov no. Ces tsam no ces koj mus ntawm tus lej duav na, muab ham ob tau, muab ham plaub tau yim na yom, ham plaub tau yim, ces mus no yim, ces muab plaub coj los ham ob dua ib yam li qub dua na, ces tau plaub yom, yim ham ob ces tau plaub. Ces mam li ces tau xya puas yog? Ces tus kij leem no no ces yog hais tias thaum twg koj suav tau xya lawm no ces tus kij leem no koj tawm ib sab no yog 25 kab npiaj lawm xwb na yom, 25 kab npiaj me me ais li no xwb na yom. Thiab tsis tas li ntawd tus kij qhaab no no los koj tawm ib sab 25 kab npiaj lawm xwb na. Tiam sis tus kij leem no es tawm me me ais li no, tawm ib sab 25 li no xwb no ces xab phob tus neeg uas lub pob tw thiab lub duav sib luag zos mas koj thiaj tawm me me ais no xwb na yom. Ho yog hais tias tus neeg uas lub duav me tshaj li lub pob tw lawm no ces yuav tsum tawm ib sab no yog tsib kab npiaj txhua txhua zaum los yog txhua txhua daim tiab li uas ob daim no na yom. Yog koj laij tus kij hauv nruab nrab no laib loj tshaj li ntawm uas, laib loj tshaj li ntawm 25 kab npiaj lawm na, ces tus kij qhaab tom no no ces, tus kij leem tom no no ces nws yuav tsum yog tawm uas ib sab tsib kab npiaj lawm xwb na yom. Ces tus kij leem no no ces nws yeej tawm ib sab tsib kab npiaj xwb, yeej tsis pub tawm tshaj ib sab tsib kab npiaj thiab na. Ho tus kij nab tom no no ces koj rov qab tawm ntawm tus ntawm ntug no mus plaub dua xwb yom, rau qhov tias muab nws tus lej xab phoj ham tau plaub na. Ces tus ntawm ntug no no ces koj yuav tsum txhua txhua zaum ces yeej nkag los ib niab tag li mam phua ib sab tsib kab npiaj xwb na, rau qhov tias tus tom no no ces txawm ob tug tom no me los tus tom no nws yog kij nab xwb ces tus tom no nws yeej teb luaj li qub nkaus xwb na yom. Nws tsis pub kom me tshaj no na, yog tias me tshaj no no ces yuav ua rau koj daim tiab duav vwm thiab nws tsis zoo hnav na. Ces vib thi teb tiab no ces tag li no lawm xwb na yom, tag li no lawm xwb. Ces yog hais tias nej leej twg tsis nkag siab qhov twg no los kuj sau ntawv comment rau hauv qab na yom, ces kuv mam li ho rov qab los qhia dua na yom. Tsis nkag siab qhov twg ces kuv qhia qhov ntawd lawm xwb, ho vib thi teb tiab no ces nws yeej tag li no lawm xwb na yom. Ces mam li sib ntsib dua na. Es yog hais tias nej leej twg ho nyiam uas kuv vib thi kuv qhia thiab no ces kuj pab nias lub pob caum kuv thiab yom, pab nias lub pob caum kuv thiab.